Ech kommen elo grad aus dem Palais, wou ech de Grand-Duc informéiert hunn iwwer eng geplangte Regierungsëmbildung. An deene leschten Deeg a Wochen ass de Minister Georges Mischo op eng kontinuéierlech Aart a Weis kritizéiert ginn, attackéiert ginn, oft op eng Fassong, déi hien als onfair a blessant empfonnt huet. No engem laange Gespréich, wat ech mam Minister Mischo gëschter geféiert hunn, huet den Aarbechtsminister a Sportminister Georges Mischo mer gëschter Owend seng Demissioun ugebueden, déi ech ugeholl hunn an de Grand-Duc doriwwer de Moien informéiert hunn. Ech wäert duerfir de Gremie vun der csv proposéieren, datt ech den Deputéierte Marc Spautz als neien Aarbechtsminister proposéieren. Ech proposéieren duerfir als nei Sportminister d'Madame Martine Hansen, déi als Sportsministesch, déi sech och fir de Sport interesséiert, déi déi Kompetenzen an och déi Loscht huet un där Matière, fir déi Aufgab och z'iwwerhuelen.